Lamian na magduwa, oy. Natulog sa si mama, oy. Boy, oy, natulog mo sa si mama. Muna po kawon ng mama, oy. Ma, mata na, ma. Ma, mata na. Ma, Saman, puyan mo, oy. Gigutom na ko. Kapoy na kayo, oy. Ato imo sudan. Dito pagluto dito. Naiitlog dito pagluto. Lagi magluto na ko. Samang itlog gibutang. Asa man sa lamisa gibutang adto isig sapot dira. Asa ko diri na? Asa itlog. Kani. Itlog ni? Itlog ni guys. Comment ninyo dira guys. Itlog ni.